Hello guys, rokompé nolum kadongai YouTube channel sopé kumríksudung. Odokké rokompé sé katok, ongo aoké jalok sornamé katok, édíko angkan. Ingi ongo dung, pabur ongo dung, sé kabék dupé paburé. Odokké sé ajari kigong apak,